Samilang so sarte te rona rong a rat pen ke chengsi Karbi ok ki pru katalon pon. Patovejo long nit pen manja dak ihuma truck anung pen bike aphan ka patong du na jok bike ke veka bang phwa di maklong along amat apran ke dam nang. Tomon ke thia her kang tang raka jok khorsing rong pia hem theng pi babrai. Inglong ikpi Baptist Church along ta bhomkuru arani Star Sunday pacheton dunsi ningarong pen peman pon. Karditang sartok bi mate sorot tok biaphan pini mian ki pipon. Kardom pini prime time thanbang pini limalin timung pi non arjei tha bertang ton pen. Ove kimi club thiek pen OKC pen pater pipon si samilang so sarte te rona rong arada tum pini korkan thi so lang royalong kecheng si Karbi ok ki pru talon pon. Karbi arona teng kurusar erdang teron pen horbongar nam puponde da phi rongasar chandra teron pen ing pudun si oki pru cheng ponlo hiru pen ki pru pon aso oki prualong risoi jang sarphi sarphua tumta chetong dun. Bureau Report 365 News India. Patovejo porpaiser kebra minute plikeb malom longnit pen manja towaradak ihuma truck registration number NL01 SE6349 Sonjit Natpu Inut homeguard lapen manja police station ajib driver bike pen manja nat kewang bomahut anung pen kepatong tekang ajok adimaklong along amat Sonjib Nat apran damjuilo adun thu halabang so kepatong tekang a truck kekat kapang tang ahok lo ni mate horara kilo ni puthot amlukhia dolong arum pangthai damdak lopusi police mate raikom sai khia tumpen bertanang pachini ajo kang ting awar sailong lokama truck ate warabang phukat jui bon sita truck handyman aphan police atum nep ingnang dun long lo lapen nonamat ke tarli pon bomlang putap puthot police atum pen pherang ke atum aphan thanang pachini dun. Bureau Report 365 News India. Patumi bhomkuru arani arni kangsam porphai phlira chitima pormalom tumon ke thia her kangtang ragajok Dhonsiri constituency rong bithi tiring lenga mekar khorsing rong pia hemadung kedu atheng pia rong babrai alang lichor lake BJP Dhonsiri mandal mohila morcha long dun meiphi junaking lengpi alang lipen ke than pon atengke la sopor hot alang litum hemar losido bon setame kopai ki mea jok areng ahu ke sudun delang nona por hot alang litum hem thengpi ke bap piraya jok kisung chetong nanglo Lasiman ke do Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Ronghang Lapen EM Prodip Difusa Tumaphan Kerap Chahang Pon. Bureau Report 365 News India. Nilip MSC constituency ke parlo sarthe tok biarong amikar karlitang dakiram tok bi lepen karlitang kajol terang kia sopo karlitang sar tok bi jang nipo ni phai hinia jo por final kep malom arong chewoi juido lapen pini ni thom ke chogar mi an pipon lo karlitang sar tok bi suri kriser kebra phuke baningkan labang so apir thia long nang hachelo lapen suri kriser kebra throks kebra throkaningkan golaghat mission pen BA nang pase rada cyclem ponlo alang li karlitang sartok bilabang so pirthelong dutti kahot alang li rada pharman pumatha ponsi MSC kilik tame thurdun lo lapeni lip lems along se tame ningkan hinian bak lem chipaduk dunsi lems tami ingthur ponlo karlitang sartok bi rada sai ki klem aning ke hangajok alang li rong rop kapaching thur mate bidi sore kapare duna sai se tame ningarong pen chitu dundun puta ronga sor pen than chini Karlitang sartok bi alang li chor sangpi rani rong pipi alang li akorte adagwam hemari tok bi akorte akibi angjok tok bi lapen angjir pi bang thli lapen aso aso tumaphan labang so apir thialong pamote kanglo Nilipen Musasteron 365 News India. MSC constituency lakhain korapon nilip hawara longta hempu Jisu Kristo phan ke kroy arada tum an lapen mondulia long tinta Isar Sandi peman pon bhomkuru arani koilamati hawar inglong ikpi Baptist Church along ada porphai kepen Isar Sande karcho jai mek en pon pen mai phi rublining tipi pen si mai chari pon lapen lun lapen arna maphan hirjumi chohang pon angdeng ahut inglong ikpi Baptist Church Sunday School Department atum pen kilun mate ke kan pen kachetong duna rada tumaphan aning parung pon labang so Star Sunday kapaman pon amaya long
Kupia pot si Star Sunday kapaman ng kok mapu. Speaker hun militi sopi. Than paklar pon. Ningkan suri hinia prang pir the muni da tuma papen kape jog jia phan hempu Jisu Kristo muni da tuma pharman theng parpa na thak thinanglo. La pen puthot jo thom ni thom thiri pen kithi pen kithur arnia phansi Star Sunday pu hok ponlo. La pen Jisu Kristo phan ke kroyara da tum an ke dhoromi pen dolote pir the ok thi sita. Karjong jogji kithi tang an phanta pithur edji api kangsai piduji pu klardak pen thanpon. Bureau Report 365 News India. Pinia berta kala puan sekang ton iglo ajo keme kardom.